Scusate una cosa. Pronto? Pronto? Tutta la vita sempre amante, non potremmo mai restare. Lino Tozzi con Rosy Viola. E chiaverimmici. Pronto? Chi sei? Fiore? Ciao Fiore, dimmi. Sì, dimmi. Marito Carmine? Sì, quale? Tommy Riccio? Bello. O bene. Sei Fiore hai detto? Fiore, ok, va buono. Ciao bella, ciao. Stai impazzendo, stai soffrendo. Una famiglia tengo già.